terlubu dihidak kana marhamarangki namar hula-hula buru. Di solo boholata maula ta ala nanong madibuhay pagulan surya ng kuningan. Ala nasi sada alu-alu mahita tok pagulan surya ta tuamata di batasi tok para nasana adong. Ala nung madiluluk kita hita na mamulay mahita di lauta. Amang pandelangin pandenamalo dilok na dua-dua. Pari majori hami gondang mula-mula las paduma tu gondang sopa. Jadi kita jalan horat para dopong tanah marata guru beri saha salu nabi paranak. Jadi nenong biasa tapakte masih sisiukan masih sesedi samping doho pasarak silas nerohatta tuanakta tubuh argumenta tubuh hukum manang namar tahokku. Jadi dasa omma dihita masih sisiukan masih sesedi nanoda teh. Jadi naroha tapang iduma gondak nahon batu siete. Jadi mangan iman tong terlangsung na mangan di mana no? Selesai mangan itu? Oh itu oke. Saya mangan itu terlangsung matusika? Oke. Jadi orang pandai nama lo. Jadi anak marmula gadi dohori hami marmula horas. Anggiat lihat penggabian muse lihat parhoras hati hami tanda bumi menang suhu. Baik di hami godang diadi. Kami bertanya dia umar hidup pasu-pasu dari bataria atau tukang kalian dia parhomasan di kami komponen hukum kalian orang DOP dinalau masih sisiukan masih sesebi di kami yakkan nama hamarangi IT saya masalah tanya tentu dari kami kayak maju di kami gudang nama sisi sugani nama sisi sediani ada kali.
Gabilan. Raja namin pagkasatigan ang sa ato kami medyo guru dere lasro nami. Ale marpengidoak kami. Kalau tu soal dia pernah raja namin di arah nami. Batong las marwani raja ya. Gabi soalnya masih kami siya ke guru. Jadi oke mang pergon si. Asa borhat kami lawan mandabot to ninang bawa namin tanumul manilay namin sa luna. Asa benda mang manadabo-dabo istortora lati so mami. Pasahat to durung-durung nih. Bawa namin loleran. Asa burjuna sila margarita. Dokter bukan parawanan. Oh, dokter
kami masalah sentuhan namin iman inang roh hamu dengan tubuh namin marmeme anak doh parmen namin song-songin ng guru bere-bere dibiar kami roh hamunay kasmi roh hamunay kami pelas itu roh namin dihamak para seluruh song-songin mga baru lain dari kami pedoh namin songon na matua asa ari lang na namar hak dulu namar robian oras patutu kami marasun na majaro terlumobi madihami dong tubuh namin doh guru bere doh bere na bangayan Kawin naman yung binat panuhatan, badamang magodang setiyo-tiyo, las padong matuha sa atan. Dinanang ro, pinaulan namin sa luna, asa itong kami na si dapat kamadyo, musik panomonomoni. Hamunak kamang boru mau lihat mahudok kami tutuhani na mga leolas ni Roha di partikian nauli partikian na dehton amang boru nabasahan na burju Gabi sa lahora. di partikian on nung asahan tami tu po guni alamang mo naon marhite di jojo mo na tuhami ima di naong magdalo pasok-pasok parnong asaripi o pere nami do boru nami nung katumbok Roha nami marhite ima amang boru di haroro nami di parnakong imatani arion rohani sa luhut na hula-hula muna marga butar-butar sungoni ng dohot aka hami na maramarang giligan-ligan tutur di buwan ang kanatunang mo dison harbuy si ribur-ribur ang giyak ma sahat mangida marhite tangyang nami tujuluan ng oro Aryon, nabok naniluluan di kamu jumpak matok nang na dinarahan. Matuto. Buah raja niya bang boru. Ba di partikiano mau pasatay perbuir. Gawin sa lahora sa raja Buah namin. dihita nasa rombongan. Dihita ano pera kita makatahon ang kaharbuir ate. Dos maruhata. Mau lihat ba? Amang pa pande namin namalo. Ay naik pasahat ton harbuir mahaming. Tu pamurun namion, baik damang magodang silew pasu-pasui.
tububi dihamuak ka na marhamaranggi ng akar raja ni pamurun namin. Amang buru takas do diberi kamu di lasni roh namin madabotok kamu. Dibuan akan tulang monakin hargoy bir hargoy seribu-ribu. Taparro. Otik sopola hataon gudak sopola pujiyo. Asa titin natin o pamagulong-gulak pangarahon na. Otik sosadiyo penakin hargoy bir. Na pinasahat namin tuhamu ka pamurun namin. Sa ito hatama namang boy paso-pasuna. Matutu. Bolotok songani penakinak ka natulang mo di harorona. Badohoron namin asa pirmin na poki baul-baul mapatsalongan. Pirma to di muna sa luhuna ak kaparkilingon namin. Luju-luju dihamuak kapangomongan. Matutu. Sinubuti mahami. Buha. Na puasa saat 2 bulan nama Tuhan. Raja nami terima kasih tujuh rohan di haroron raja inon iman apa saton herbebir tu kami. Asa totomba donon nami raja nami soni matuai. Asa firma kokin na baru pasalamat firma itu tuh di nami jalan di rumah totong pangalaman. Dari bahasa TikTok pe raja nami totong donon nami tu raja hadap matuai. Asa ari ramdun na nomor hartu dulu nomor rupiah. Oras matutuhami pamurumbu na naman jalo. Merlibat ganda mandiamu raja nami nama kalian. Hei marudu. Raja nami hula-hula nami di bagas hatikion ya diboto hame don di halu jombuna di nairo amu di gongkodok jodoh nami. Jadi di bagas hatikion pe raja nami neng Roma hami pamurumbu na nalau pasaton muan natiu sapil songon nama nomaro parajai asa mangarani ma rajai saluhuna songon ima ibabutok kami tuhamuna hula-hula nami saluhuna dinanay murah mahami manobba hula-hula ino songon sapil pasatong muan natiu asa kamu ma musik na opatusi.
do satu bulan nanti berajai las marahani raja saluna asa sobat itu marahani nami raja nami asa titin man nanti apa golak pangarahuna oke susah dia beraja nami nabu tak katu bahan itu raja nami saya nak terlibat sama tutong naman buhi pas kasuna Hei, begitu. Ayo kata kedua Oras mahami na magalo. Sompa mo na dot buwal si Tio. Lugungin nga rupiah na tinatukan ni pamaritat tayo. Debata man naman gohi pasok-pasuna. Matutu jadi kopolon ni tulang iro hamil ako pungi na anak namin parumain namin Ayo. wala tayo masunod dito ko lang anak ko parumain namin Alalas ko roho namin sila na marhorong ihula-hula. Naing mamohol. Bere namin. Dohok buro namin. Bahan mado kontak na ribur-riburi mabayin natin. This song
dalam Yesus kita bersaudara, dalam Yesus kita bersaudara, dalam Yesus kita bersaudara, sekarang dan selamanya. Dalam Yesus kita bersaudara, dalam Yesus ada sukacita.
dor di bawah kamu kami pemurunguna jalan di mimi kamu kami dari tetong nama terkenal di bata asal di tetong anok kudulanon bisa badi batama kami pason kami saluh nahulola asa songon nama tua madohong kami rada kami asa ari rang nama rang tuluruk nama rubian boros matu kami pemurunguna nama calo merlipat ada marihamu ulah-ulah kami saluhna nama kalian Sa kedua, baligay na panahon na yung katiyo, parapat na gabi panatapan. Bay damang masitiyo-tiyo, mas malong ang batuhan na haba. Bila kami padang manang situmurang dahuduran nasa dahudan di pagdalaman kami baik pada mana-mana suka Di pugunya alamat nomor sangat nomor itu. Asal pakai hari pertikyon raja yang baru. Kami tuh. Dong dulu kami boras tir. Perjolo majolo kesehatan kan boras tir. Kata ada raja yang baru. Kami. Dia mau raja yang baru nami. Di sodung kesehatan kami di pugunya alamat nami munaon. Asal kesehatan kami boras tir. Amang parmusi nami. Asal baik jolo. Godang nala sitor-toran nami adalah kesehatan boras tir nami. Tu raja yang baru nami. Kami
Iduan niya kabaw muna, doa ka na tulang muna. Asa sidohonon nami, pirma bukting bahul-bahul mapasalongan. Pirma tundi muna sa luhong na raja ni Manggoro nami. Juru-juru madihamu akapangomongan. Rohani siya, bulan-bulan muna. Bulan kelihatan akan Kopi saya korasi asal kolam masih berdua asal kita lapor kita udah salon bila tapi mana menjadi cuma anak bersama mau lihat sama di hamuran di hula-hula nabi lahu pasang api hami do hula di hula nabi raja nami dengan masalah siro kami majalan rasul nabi nasahatuna so tidak kedua so yes tanah dahulu budi dodor so sabiyo neme Numaris sa bisa dihuna na marhamaranggi na potang poras pindoh pasupaku tan lumobi ko na sa hulog ilog na dua asari na marhamto dia gada di lobyan poras sa bisa dihuna na mardokat tu na marhamaranggi tan lumobi ko na sa na marjal poras pindoh mo na mardibagan dari raja na mga niya di hello jom muna na matapon kami ito itong aligagas kami lumamas sa luja na mura sa namin molo pero kami masopa molo dyan sa puro gududo si Majudu molo sosogo pehuas una dibayang malinagiyo pinasahan kami soto manarita dari muna terlubi pandodir muna idok na dua-dua ng hati raday dan sudah burung maksosakot dari badia dan sudah sobrang kula-hula naksiweno na susadan dia para kusin kami baik untuk sobek sesopahan Tungso sa dia pera dan mida pakulit ng tuwis tumido pe na buhay karpato pahali para galing mo martanya kamu tuh mata ni baca tujuan na rin asa buhay mo sila mo barga sopan namin dengan namin to hula-hula namin sa luhutan raja namin idok na dua-dua asa si titi si dokter golang-golang pangaraho na o tungso sa dia na buhay tasabo kami mo lagi do sopan namin mahidari istudio suara saya mata ni baca mga kohi pato kasuna